wahisemo neza cyane kubana natwe inshuti mukunzi wakadasoka ku makuru n'inkuru zihariye tudahwema kukugezaho ko bwije no ko bukeye. Nongeye kuguha ikaze cyane hano kuri Opinion Panel. Uyu munsi rero ku itariki ya 2 Kamena 2026 munyemerere duterere amaso ku makuru mashya ku ntambara ya Irani na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni makuru ki azindutse avugwa mu burasirazuba bwo hagati, uko byumvikana rwose twongeye guterera amaso ndetse n'agatebe mu burasirazuba bwo hagati kugira ngo turebere hamwe uko ibintu byifashe kugeza magingo ya, ndetse no kugaragarize ishusho ngari y'uburyo ki ibintu byifashe kugeza kuri ubu ngubu. Nagira ngo rero nubundi amakuru tuyinjiremo mu buryo burambuye kuko ibitero byongeye kugaruka nyuma y'igihe gito cyane hemejwe agahenge k'iminsi 60. Ubwo rero akagahenge kemezwaga byatanze icyizere cy'uko intambara ishobora kuba igiye guhagarara ndetse umuhora wa Hormuz ugafungurwa. Ibintu nubundi byari bifite icyo bisobanuye ku bihugu byose biherereye ku mugabane wa Afurika ndetse no ku isi yose muri rusange, kuko kuva umuhora wa Hormuz wafungwa na Irani, ingaruka zabayeho mu buryo butunguranye. Igiciro cyacyo cyaratumbagiye ku rwego rutigeze rubaho mu mateka y'isi. Rero ni byinshi n'ubundi iyi ntambara yateje mu by'ukuri ibibazo byinshi cyane. So rero ako gahenge kari karemejwe kuri ubu ngubu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamaze kukica nk'uko n'ubundi amakuru atugeraho abigaragaza, kuko Amerika yagabye ibitero bishya kuri Irani mu buryo rwose butunguranye cyane, kandi ibi bitero byabayeho mu buryo budasanzwe. Nubundi CENTCOM ubwayo niyo yemeje ibyaya makuru, aho rwose CENTCOM igaragaza ko indege y'intambara ya Amerika ariyo yasenye ubwirinzi bwo mu kirere bwa Irani, sitasiyo igenzurirwamo drone iri munsi y'ubutaka na drone ebyiri, ndetse n'ibindi byinshi n'ubundi by'agaciro ku gisirikare cya Irani. Aya makuru ndagira ngo n'ubundi tuyinjiremo mu buryo burambuye, gusa ariko bakomeje kwitana ba mwana. Amerika igaragaza ko Irani ariyo yatangije ibi bitero, Irani nayo ikagaragaza ko Amerika ariyo yatangije ibi bitero. Amerika yo ibi bitero byayo mu by'ukuri yabikoze ivuga ko biri mu rwego rwo kwirinda, bitewe no kuba byari byamaze kugaragara ko Irani yarenze ku gahenge kashyizweho, ndetse ko ifite gahunda yo gufatirana aka gahenge muri gahunda zo gukomeza ibitero kuri Irani. Irani rero mu rwego rwo kwihimura nayo yatangije amaoperasiyo yo kurasa cyangwa se gukuraho ingabo za Amerika. Ingabo Amerika ifite mu bihugu bitandukanye mu burasirazuba bwo hagati. Kuri ubu ngubu ibitero bya Irani byerekeje muri Kuwait. Muri Kuwait kuri ubu ngubu niho ibitero bya Irani byakomereje. Ubwo rero ni bwose ko biriya bihugu nanone bindi byo mu burasirazuba bwo hagati bishobora nanone nabyo kongera kugerwaho n'ibitero bya Irani, nk'uko byagaragaye ubwo iyi ntambara yatangiraga guhera mu kwezi kwa gatatu. Nk'uko mubizi, Irani ubwo yagabwagaho ibitero na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifatanyije na Israeli mu rwego rwo kwihimura, Irani nta handi yarasaga ni mu bihugu by'ibituranyi byayo, ikeka ko byaba bikoranira hafi cyane na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Israeli. Kora rero kuri subscribe ni buri musana kugira ngo tujye turushaho kubana no muzindi nkuru zitandukanye tudahwema kukugezaho. Reka aya makuru tuyinjire mu buryo burambuye ngugaragariza n'ubundi byinshi kuri ibitero bishya byongeye kuzuka, ndetse turanagaruka no ku zindi ngingo zitandukanye kuri aya makuru mashya atugeraho. Ikaze. Nubundi kuva mu mpera z'icyumweru gishize kugeza mu gitondo cyo kuri uyu wa 2 Kamena 2026, ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'iza Irani zongeye kurasana gukomeye nyuma y'iminsi mike cyane hatangijwe agahenge k'iminsi igera kuri 60, birumvikana n'amezi abiri. Ingabo za Amerika zikorera n'ubundi mu burasirazuba bwo hagati arizo CENTCOM zasobanuye ko uku kurasana kwatewe n'ubushotoranye bwa Irani yahanuye drone ya Amerika yo mu bwoko bwa MQ-1 Predator yari hejuru y'amazi mpuzamahanga. Irani ikabyitwaza ikavuga iti drone yanyu yatwinjiranye, nyamara kandi ngo iyo drone iri mu mazi mpuzamahanga. Irani mu kurasa iyo drone nibwo Amerika yavuze iti aka ni agasuzuguro, ubundi itangiza nayo ibitero byayo kandi bikomeye kuri Irani.
Nubundi rero mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere Kamena, CENTCOM yatangaje ko nyuma y'ubushotoranyi indege y'intambara ya Amerika nayo yahise isenya ubwirinzi bwo mu kirere bwa Irani, sitasiyo igenzurirwamo drone iri munsi y'ubutaka na drone ebyiri z'intambara. Amerika yasobanuye ko yagabye ibi bitero mu karere ka Glock no ku kirwa cya Kweshemu guhera ku itariki ya 30 no ku itariki ya 31 Gicurasi 2026, igaragaza ko ibirindiro bya Irani byahungabanyaga umutekano w'ubwato bunyura mu mazi mpuzamahanga. Umutwe w'ingabo zidasanzwe za Irani rero ari wo IRGC nawe watangaje ko Amerika yarashe ku munara w'itumanaho ku kirwa cya Kweshemu, kandi ko mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere Kamena nawe warashe ku birindiro by'ingabo za Amerika. Irani igaragaza ko impamvu yatangije ibitero ku bikorwa byose bya Iran bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite mu bihugu byo mu Burasirazuba bwo hagati ari uko Amerika ariyo yatangije ibyo bitero, ko rwose Irani yo yari iri kubahiriza uko bikwiye agahenge kashyizweho. IRGC rero yasobanuye ko ibirindiro bya Amerika yarashe ari ibyifashishwaga mu kurasa ku butaka bwa Irani, gusa niyagaragaje aho biherereye nubwo ibimenyetso byerekana ko ari muri Kuwait. Muri iki gitondo rero igisirikare cya Kuwait cyatangaje ko intwaro zacyo z'ubwirinzi bwo mu kirere zazindutse rwose zihangana bikomeye n'ibitero bikomeye bya drone na misile biri guturuka muri Irani. Tariki ya 28 Gicurasi nibwo nubundi intumwa za Amerika n'iza Irani byumvikanye ku gahenge k'iminsi 60 kagamije ahanini gufungura umuhora wa Hormuz kugira ngo unyuremo ubwato butwara ibikomoka kuri peteroli. Ku tariki rero ya 29 Gicurasi, Perezida Donald Trump wari witezweho gufataho icyemezo cya nyuma, yayoboye inama idasanzwe y'umutekano yabereye mu ngoro y'umukuru w'igihugu White House, ariko yarangiye hatamenyekanye icyavuyemo ku kigendanye n'ubundi niyo ngingo. Benshi bari bitezeho kumva icyo Perezida Donald Trump ayivugaho cyangwa se umwanzuro ayifataho. Ku rundi ruhande rero andi makuru mashya atugeraho nuko rwose Trump yasabye impinduka mu masezerano na Iran. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yasabye ko habaho impinduka ku masezerano hagati ya Amerika na Iran agamije kurangiza imirwano yatangiye mu ntangiriro z'uyu mwaka. Impinduka zijyanye n'umuhora wa Hormuz n'ikurwaho ry'amabuye y'agaciro ya uranium nk'uko CBS News igitangazamakuru gikorana na BBC muri Amerika kibitangaza. Ibiro bya Perezida wa Amerika White House ntacyo mu by'ukuri byasubije ku busabe bwa BBC bwo gutanga ibisobanuro. Umuvugizi mukuru wa leta ya Iran yavuze ko ku cyumweru ko Tehran itazemera amasezerano. Umuvugizi mukuru wa leta ya Iran yavuze ku cyumweru ko rwose Tehran itazemera amasezerano ayari yose keretse n'ubundi uburenganzira bwa Iran bwujujwe byuzuye. Perezida Trump n'abafasha be bakuru bahuye kuwa gatatu kugira ngo n'ubundi bafate umwanzuro wa nyuma ku bijyanye no kongera igihe cyo guhagarika imirwano na Iran, ariko n'ubundi nama nk'uko nabikubwiye yarangiye ntacyo byumvikanye ku ntambwe zakurikiraho. Ayo masezerano rero yatangajwe bwa mbere na Axios kuwa gatandatu, arimo guhagarika intambara mu gihe cy'iminsi 60, gusaba ko umuhora wa Hormuz wongera gufungura ndetse no gushyirwaho ku rwego rwo kongera gufungura ibiganiro ku bijyanye na gahunda ya nucleaire ya Iran nk'uko bivugwa na CBS News. Mu gihe rero ibiganiro bya diplomasi bikomeje n'ubundi bikomeje kubaho, amakuru avuga ko amasezerano ashobora kugabanya ibihano kuri Iran bigatuma ibona imitungo yafatiriwe ya miliyari z'amadolari ya Amerika. Abayobozi ba Amerika kuwa kane bavuze ko rwose ibihugu byombi byemeje amasezerano y'ubwumvikane mu gihe hagitegerejwe ko Trump n'ubuyobozi bwa Iran bayemeza. Rero icyo ngicyo n'ubundi nicyo wamenya ku kigendanye n'agahenge. Rero nitwasoza tutakubwiye n'ubundi ko intambara imaze amezi hagati ya Iran na Amerika
mu by'ukuri amakuru mashya agaragaza ko Irani imaze kwangiza nibura ibigo bya gisirikare bya Amerika birenga 20 biri mu bihugu bitandukanye byo mu burasirazuba bwo hagati. Amashusho yafashwe n'icyogajuru ndetse n'isesengura ryakozwe n'abanyamakuru ba BBC Verify byerekana ko ibyo bitero byateje iyangirika rikomeye ku bikoresho bya gisirikare bya Amerika bifite agaciro ka miliyari z'amadolari. Mu bihugu byibasiwe harimo Saudi Arabia, Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu UAE, Qatar, Kuwait, Iraq, Jordan, Bahrain na Oman. Mu byangiritse rero harimo indege z'ubutasi, ibikoresho byo kwirinda ibisasu bya misile ndetse n'ibigo by'itumanaho bya gisirikare. Abasenguzi bavuga ko Irani yahinduye uburyo bw'imirwano. Mu ntangiriro yakoreshaga ibitero byinshi bigamije kurenza ubushobozi bwo kwirinda bw'abanzi bayo, ariko none nyuma itangira n'ubundi gukoresha ibitero bike ariko byibasiye ahantu h'ingenzi cyane. Ni mu gihe rero Amerika ikomeje kuvuga ko yacogoje cyane ubushobozi bwa gisirikare bwa Irani, nyamara ibimenyetso bishya byerekana ko Tehran igifite ubushobozi bwo kugaba ibitero bifatika ku nyungu za Amerika muri aka karere. Hagati aho rero amakimbirane akomeje n'ubundi kurushaho gukomera cyane, kuko amakuru atugeraho yemeza ko ibitero bya Amerika kuri Irani byongeye rwose guhindura isura, aho Amerika ibitero bikomeje kugaba kuri Irani nayo iri guhita ibisubiza mu rwego rwo kwihimura ndetse no kwangiza ibikorwa Amerika ifite muri kano karere. Ndagushimira cyane, komeza ubane natwe mu makuru n'inkuru zihariye tudahwema kukugezaho hano kuri Opinion Panel. Ndagushimiye cyane, reka dusubire no ku zindi ngingo zitandukanye ku makuru mashya kandi y'ingenzi cyane yibiba bikomeje kuvugirwa hirya no hino.